«Айкай» театрысь пиос выль дэремъёссэс дӥсяло, выль пуктэм эктонзэс возьматыны дасясько. Та костюм Карлыганысь удмуртъёслэн. Ваньмыз со соос палась басьтыса лэсьтэмын. Вот, выль эктон возьматом та костюмен. Нош уката но тунсыко артистъёслэн нинлэсь кутам выль пыдкукъёссы. Соос бигер шаерысь Цыпъя музейысь адӟыса быдэстэмын. Артистъёслэн верамзыя, соос вылын быгатыса эктыны кулэ. Пулэсь пыдпыдэсъёс уг куасаллясько, но тыпыртыны усто луэ. «Айкай» театр бадӟым концертэзлы дасяське, со кунлык басьтэм нуналлы сӥземын. Туннэ нуналлы милям али туж мыно шаплы репетиционный нуналъёс, соин валче концертъёсмы но вань элькунамы, районъёсы, гуртъёсы поталяськомы. Тунсыко луоз, дыр, учкыны, кызьы программаямы кылдӥзы выль пуктэм номеръёсы, вылтусъёсы, крезьгур темаез, весь ваньмыз, оскисько, кельшоз, дыр, шуыса. Выльёсыз пӧлысь та крезьгуръя номер но. Верано ке, таяз радэ та сяна мукет но чузъяськылымтэ гуръёс луозы на. Кылсярысь, одӥгзэ театрлэн чеберлыкъя кивалтӥсез Олег Бимаков 40-тӥ аръёсы поттэм бичетысь шедьтӥз. Нош мукетъёссэ асьсэос артистъёс люказы. Со гуръёсыз кызьы ке но вот шедьтӥськом, пересьёсыз кылзӥськиськом, мынам тани коллективам ужало пинал нылъёс, соосыз ми гуртэ лэзиськом, соос гуртъёсысь ук ваньзы. Гуртэ лэзиськом, соос отысь ваё, мон шуисько, кӧня вань пересьёсты, гожъялэ соосыз, пока соос улэпесь, ваньзылэсь гожъяськом озьы. «Айкайлэн» котькуд концертэзлы выльзэ дасяны тырше Геннадий Кузнецов но. Таяз радэ но учкисьёсты Любовь Тихоновалэн «Ӟыгыръяй, чупай тонэ» кылбурезъя кылдытэм выль уженыз тодматоз. Нош тыпыр-тыпыр эктыны егитъёслы сюрес сётӥсько пе. Эктэм потэ но, милям ведь, кызьы шуод али, егитъёслы азьланьгес соос мед мынозы шуыса, мед, мон уже каллен-каллен тазьы учкисько соос шоры, верасько, кытын мар. Вот, сётӥ. Кулэ интыяз, кулэ интыяз. Опа! Кулэ интыяз. Сётӥсько, кулэ интыяз ук. Концертэныз «Айкай» театр туэ 28-тӥ ужан сезонзэ усьтоз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.